Yo, yo, people, wah gwaan? Ha. Weekend start, weekend start, yo. Yeah, man, Alkaline just drop in this song fi Squash, yuh know, No Mercy. Yeah, man. Song just drop. Alkaline a talk a bag a things, dawg. Yeah, MVD voice a play, yo. A beg fi mercy, yo. So, come like seh weekend start. Jah know. Wonder if Squash a go reply. Although him manager a seh war slash over still, but I don't really know, yo. And to mi, a song yah, mi really nah feel di rhythm a di song still, but him have whole heap a lyrics a chat inna di song. A just di rhythm now mi nah feel so. People, I bout to go work and now mi just a tek it easy, so Alkaline new song drop, No Mercy. So unu go check it out pon di man channel also. Like and comment and tell mi wah unu think about di song, yuh see it? Done know. One love.